Bom dia, bom dia. I'm about to go to work. I'm tired. Estou em cozinha atrasado. Hoje, 2 de outubro, and I checked in. Se creen que eu fazendo um vlog para resto do dia, I checked in. Ok? Bye. Oi. Um update, gosto de cansei de trabalho. E minha gente, hoje eu sou planta. Que ele nem que eu só te mostro tudo, mas I love my job. Like, I love my job. Tudo que se planta ali, de graça. De graça. Yes. God bless. Mas agora você tá casa, não quero fazer um caldo de peixe, deita, dorme, all that stuff. Então não tava pegando aqui na minha casa. Já chega a casa na cadura, já cozinha, já fazia arroz, já fazia caldo de peixe e fazia um content, like um reel, e já me toma banho. De toalha ainda gastando um preto. Não sei bem feature essa noite ali, I guess. Não queria dar um song update. Quando estava lá no trabalho, um hoje mas tipo, alguém que ainda trabalha com ele gosta de mim, tipo, eles gostam da minha personalidade, eles gostam de estar junto comigo, eles gostam de papi junto comigo. E tá chama que tem aquele mesmo energy que eles estão com os amigos. E coisa que Deus põe na minha espírito foi uma que é alguém que gosta de boa personalidade ou de alguém que bobo é, se escreve bem, deixa es bem. É bom para esse, para morrer, quer dizer, esse tem mais espaço para whatever they want. E bom para bom, para morrer tá abre também mais espaço, mais amor, mais coisas que bobo tem para dar para que alguém que merece, para que alguém que Deus te mandou e também muito mais para Deus. Você entende? Que tenta força a cabeça ou muda a cabeça para amizades que creu. Você entende? Se boa é uma pessoa que tipo like me, a mim gosta de estar na vlog, gosta de fazer tudo, gosta de fazer mídia, all that. E tem certas pessoas que gostam. E se esses que gostam de boa maneira de ser, esses que são amigos. E mim tem mania de ser um people pleaser, de querer mudar a maneira que mim é para poder ser amigos com outras pessoas. And that's not right. Acabo tentando mudar a maneira de você ser para uma amizade, um alguém que eu querer para ser um amigo. Tem muito outro alguém que eu pode ser amigo com ele naquele mundo ali. Sair de casa, jogar outra coisa a fazer, papel com Deus, tipo, se eu fazer Deus o melhor amigo, Jesus o melhor amigo, não ter nenhum outro problema no mundo, pode você saber o único tá aquele amor, aquela amizade que eu crê. Jesus provides that. Jesus te dá aquela. Se Deus crê, ou se Deus acha algum alguém perfeito para você, ele tá trazer ele. Aquele alguém tá literally também te chega na boa. That's what happened to me. Yeah. Dja sta uns 10 óra, N meste ben deta. Oji N ten un bon dia though. N sa xinti más midjór gósi ki dja N pega na vlog. Mas é, nu ta papia manhan, ok? Beijinhos! Bye bye! Good night! Bom dia! Dja sta uns 5 óra di palmanhan. Labanta na 10 y 4 óra y nu sta ben kumesa más un dia. Y sa kumesa ku bai jináziu. Na verdadi parse N ten ki ba banku primeru dipôs N ta ba jináziu. Minis, tenpu friu dja kumesa, nton dja nu txiga kel tenpu ki N ten ki óras ki N entra na karu N ten ki kenta karu antis di N sai, ô sinon N ta móre di friu bro. Karu li ka sa kenta faxi. Tinha ki bai banku faxi, dja N paga renda. Gosi meste ben djobe kurtina pa kaza banhu li na Dollar Tree. Ben ti txiga Dollar Tree, N ka atxa kuza ki N meste. Nton N ten ki ba Walmart. Sô di pensa na gasta dinheru ta stresa, N ta kansa. Like I'm trying to save but this country does not help you. Like be so for real. Nton gosi ten ki rora pa Walmart, but it's okay. Si N ka bai oji N ka ta bai. Dja dura ki N sta fla ma N meste ba Walmart anyway, so é midjor N bai gosi du ki dexa pa dipôs, né? Let's go, let's go, let's get it. Okay. N ben loja pa un kuza ma odja undi ki N sta. Pur isu ki mi N ka pode ben loja nha genti, N ka pode ben loja, N ka pode. Look at this. Pasensa. Dja N sta na kaza ti ki dja N poi kurtina ki ma kunpra pa kaza banhu. N poi kes li onti, ma N bai pa kel pola i pa kurtina pa N tene un ki meste bati. Ada li sin, ki meste bati. Ma dja N poi kurtina gosi N kre toma nha kafe, pamodi inda N ka toma kafe i. Meste rega planta y meste edita munti vídeo. Nton axu ki gosi N ta toma kafe primeru pa N tene uma fomi. Hola, soy Papo. Mi N ka sabe di nhos, ba mi N gosta di nha kaldu pexi. Si ten kuza ki N ta kume é pexi, especially kaldu pexi. Like you will catch me. Hola, soy Papo. How cute! Es ka pode fla ma kel-li ka sta bunitu. Uas! Uma padás! Dja nhos kaba di odja N ta pripara pa N ba trabadju. So N faze un kuzinha, un eyebrows, un mascara. Trabadju é ka ti 4 ora, N ten ki sai di kaza pelu menus uns 3 ora. N sa ta ben edita pa kel 2 ora ki fika pa N faze algun kuza. N kre baba un un kafeteria, un kau undi ki es ta bende kafe pa N xinta, pa N xinti midjor la, ma N atxa midjor N fika li ki N sta más konfortável i tanbê N ka meste fika dentu tráfiku si N atraza ku trabadju pa mi N troka kes kuza la dja N sta li na kaza N ta faze tudu kel-la. Axu ki N sa ta tirmina vídiu li. Infilismenti nu ka faze tudu kuza ki N kre fazia, ma N ta spera ma nhos ta kurti vídiu i ma nhos ta torna ben odja-m otu simana. I'm doing my best guys, I'm doing my best. N sta ben sai pa mei trabadju i N sta termina es vídiu li di kel simana li oji, ma N ta tenta faze más vídius i ki N sta ta sai, ki N sta ta. Pasia más txeu vontadi ma ta sta txeu so dentu kaza, so trabadju, kaza, trabadju, kaza. Não, let's have some fun, ok? N ta spera nhos otu simana pa más un vlog, ok? Bye! Tem dias ki N ta ama nha trabadju, onti i oji foi un di kes dias, cause look at where I'm at. Es faze dos movie li i kel lugar li é beautiful, like I'm happy, I'm so happy right now.